Hola, mi nombre es Jimena Salgado, asesora de ventas de su agencia inmobiliaria Vive. El día de hoy nos encontramos en el desarrollo Valleverde, ubicado en Tenería, Barrio de Abajo. En este bonito desarrollo podrán encontrar terrenos desde los 350 metros cuadrados de superficie hasta los 700 metros cuadrados, además de contar con una facilidad de pago de hasta 12 meses sin intereses. Este bonito desarrollo te ofrece los servicios de agua y luz subterránea, además con un precio de 700 pesos el metro cuadrado. No esperes más, ven y conoce Valleverde. Vive en cada rincón, vive en tu patrimonio.